primero al colegio, dimos tercero junto en la ¿Se dice Mauricio? ¿Se llama? ¿Se dice? ¿Me algo que tú sabes? no sealt edasi nüüd on , ütleme siis kannab seda mantlit kõige rohkem Taavi on ju , et kuidas tema jõudis venna eeskujul või ? Taavi ise ei mäleta , oskad rääkida ? Ja. kuidas ? räägi julgelt . et kuna sul siis ? Mina ei käinud mingis trennis ja siis ma mõtlesin , Taavil on niisugune väike auhakuse pisik , et ta tahab alati teha veits paremini kui vend või veits paremini kui keegi teine . ja siis see on teda nagu kannustanud , nagu ma aru saan . et sellepärast nad kodus ka vaidlevad kogu aeg , et kummal on õigus . Taavi on niisugune tüüp , et ta ei saa enne rahu , enne kui ta on asi selge või natuke parem kui siin . aga siin ei räägi nii palju , ta ei saa teada , kui palju siin tegelikult teab . et see ongi selline nagu ühtepidi ta nagu häirib , aga teistpidi nagu peab neid kogu aeg nagu edasi . kaks poissi on , võtavad üksteise pealt mõõtmise üle . eks see vanem vend teab , millal tuleb teadmised edasi anda , et kui on endal juba paremad teadmised varnast võtta , et see annab nooremale edasi . et noorem ei saavutaks kiiresti edu , aga eks ma ei oska siin võrrelda , et kas minu õde nüüd on pushinud sellepärast kõvemini midagi või vastupidi , et hea teada . aga ma küsin , et selle aja jooksul , mis te olete olnud siin mõlema poisiga klubi juures , et mis on teie kõige eredamad mälestused , mis praegu kohe meelde tulevad , et igalühel võib-olla see üks või kaks , et . mind on algusest peale hämmastanud treenerite suhtumine ja suhtlemine ja seda siiamaani . et see on midagi , mida ma kõrvalt vaadates imetlen , imestan ja sooviks , et kõik saaksite kogeda . et kuidas suheldakse vanematega , kuidas suheldakse lastega . see on ainult imetlusväärne ja see ongi see , mille pärast mulle see kõik meeldib . aitäh . ja mina mäletan , kui me eelmine aasta suvel käisime Leedus , et siis oli väga lõbus teistega tiimikaaslastega lõbusid asju teha , mängida oli kaasa ja see on mul väga hea . väga hästi . no vaata ja see , mis muidugi emotsiooni üles viib , on alati , kui laps läheb trenni ja kui tal on esimene mõõduvõtmine , esimene võistlus , käib kaasas ja vaatab , kuidas ta nüüd hakkama saab . kui ta nüüd oma valitud treeningus jõuab nüüd mõõduvõtmisega , see on alati , sa pead ise nii põlema tulnud , kus teda pikalt sees , tahad nagu ise nagu tema asemel olla või nagu maadu veel ja esimene kord läheb . väga hea , väga head mälestused , kindlasti neid tuleb juurde , saab ju , tekib eredamaid tulevikus . aga mulle väga meeldisid teie kokkuvõtted ja ühe sellise tunde peakski Estselva kui organisatsioon oma liikmetele tekitama , et nendega on alati siin arvestatud ja me teeme kõik selleks , et olla kõigile toeks . see on väga oluline , eriti tuleb see välja täna raskel ajal . ja et võib-olla natuke see täiendab seda teist küsimust , et kui tänaval tuleks teile vastu täiesti võõras inimene ja teil tuleks temale kirjeldada Ehtselvat ,
kui uuel inimesel, et teie kui siin sees olnud, et kuidas teie siis nagu reklaamiksite seda organisatsiooni. Ja, mina saaksin ikkagi täpselt samade sõnadega, et hämmastav on see, kuidas suheldakse treenerid suhtelad lastega, kuidas me neid motiveerivad. Mul kõrvalt on lihtsalt seda, lihtsalt kõrvalt vaatan ja imetlen ja saan seda testel rääkida. Et see suhtlemise pool, see kuidas innustatakse, kuidas motiveeritakse ja kuidas suheldakse, see on kõige oluline. Väga hästi. Ma võin nii palju öelda, et ma ka võivõõral inimesel muidugi ei tüüki midagi rääkima, tüüki eestlast. Aga kui palutakse seda teha, siis muidugi kõigepealt tuleb luua isiklik kontakt. Ja kui on isiklik kontakt loodud, ma räägin üldse kas võõrast inimest, ma räägin teenerist, ma räägin kolleegidest või mõnest teisest lapsest, et sulle on isiklik kontakt loodud. Ja on selline, tekib selline esimene usaldus. Siis on võimalik rääkida, et kes on kes, mida ta teeb, kuidas edasi, kuidas vanasti või kuidas praegu. Sellest mõttes küll räägiks alati, et kõigepealt loogi hea kontakt treeneriga, hea kontakt teiste meeskonna kaaslustega, rääkiga oma vahel rohkem ja kui see kontakt on olnud, hea selline usaldatud suhe, ja seal hakkab see kogukonna tunne tekkima, mitte enne. Ja ma tahtsingi jõuda selleni või sa rääkisid väga hästi ära see, et see omavaheline usaldus on see, mis peab tekkima treeneri, klubi töötajate, vabatahtlike, toetajate, partnerite, omavalitsuse ja kõigi vahel see, et vastastikku ollakse valmis üksteist aitama, see on kõige edasiviimam jõud ja see siis ka kirjeldab kõige paremini järjest uuematele inimestele, kui siin on piisavalt palju inimesi, kes seda sama tunnevad ja jagavad. Väga hea, Uno, see oli väga hea kokkuvõte. Ja Tiia ka ja nii. Tegelikult me oleme neid kogukonna lugusid teinud ka ühel eesmärgil, et järjepidevalt teada anda enda liikmeskonnale võimalustest, mida väikeste sammudega on võimalik teha, kas siis klubi aitamise jaoks nii lühi kui pikaajaliselt. Siin kohal tulebki küsimus, et teil nüüd on LHV jalgpallikaardid, et mis tundeid tekitab see, et teil on selline kaart, millega saab klubi toetada? No, mina tegin selle kaarti lõpuks ära, mida olen palju vahel teha, aga kui ma see tegemine oli palju keerulis, et nüüd on ta palju lihtsamaks näinud, et tõesti saad selle kodus teha, siis see ei nõua minu mitte midagi muud rohkemat kui selle kaarti tellimis, sest poes kaarti nii kui kasutad. Ja no, sa nii avatlevalt oled kogu aeg reklaamid, et kui palju on kogunenud seda summat siia, miks mitte nagu toetada, kui ma kaarti nii kui kasutan, miks mitte siis, et meie klubi saab ka minu kaarti kasutamisest raha juurde. Minult ei nõua see mitte midagi rohkem, vaid selle kaarti tellimis. Et ma püüdsin seda teisest pangast ka vahetel tellida, et lastele oli kaarte vaja, aga kuna seda kodus teha ei saanud ja meil koos panka jõudmine on suht keeruline, sest meie teed on kogu aeg nii erinevad. Ma õnneks jäi see teisest pangast tegemata, kuna ei saanud kodus lahkumata seda teha. Aga reikami kaart ei sai kodus teha. Nüüd on nagu ainult hea meil selle üle, et esiteks meil see lastele kaart, mida nii oli vaja. Ma nüüd teha tärkust koolist, et on hea kaardi kasutada, hea raha ülekonda. Ja samas on kogu aeg hea vaadata, et kogu palju keegi on seda klubi toetanud sellest, et on seda kaardi kasutanud. See tekis väga positiivne hasart juba. Ja. Siim oli meil see kõige
aktiivsem kaardi kasutaja juba väikese aja jooksul. No, hetkel on see muidugi pausile läinud, siis saab seda aga see tunne tegelikult on nii hea, noh, ei mõtlegi selle peale, et selle otsudud see nii palju, või täna, et see juba nii mitu korda tehtud, et siis jäängid ise ka seda summa. See on lihtsalt hea tunne, et mitte mille keest tegelikult saab klubi mingisugust rahagi juurde. Et täpselt väga hästi kirjeldatud, kuidas mina tunnen seda sama, et tekib see hasart, kui sa vaatad telefoni LHV appist, et kui palju sa oled kogunud. Et sa, et kes ei ole veel, need kuulavad, kelle on LHV jalgpallikaardid ja teil ei ole veel appi telefoni, siis tõmmake LHV app, et seal te näete, palju te olete siis kogunud klubi heaks sellel perioodil. Et ja tõesti tekib see hasart, sest kui me teame, on ju teiste pankadega, mis meil turul tegutsevad, nemad ei panusta sporti selliselt, et ja me kasutame neid kaarte kogu aeg ja miks mitte siis tõesti toetada kedagi, kui sul on võimalus antud, et täna on antud see jalgpalliklubile niimoodi toetada ja ma soovitan kõigil, et täna istume me kodus, meil ei ole midagi muud teha, et see on ainult otsuses kinni ja ma natukene näitan siia juurde Tiia jutul, et ma tegin väikse ülevaate ka, et mis siin vahepeal siis toimunud on. Et ma jagan teiega. Et nii. Nüüd peaks olema näha kõigil. Et see oli 2014 ja kui ma esimest korda, no järjest rohkem inimesena arened ja näed maailma teise pilguga ja võimalusi, siis Kristo mulle rääkis, et on selline, et tal on selline kaart tehtud, et kas sa oled seda üldse nagu promonud klubis ja nii edasi ja siis ta ütles väga hästi selle, võttis nagu kokku, et mis see endast kujutab, et see on väga lihtne võimalus korjata kokku pakutavad sendid, teha neist eurod ning panna need kogukonna heaks tööle, et minu arust nagu suurepärane viis ja see on mind alates siis 2014 kannustanud seda rääkima, seda lugu inimestagi jagama ja see on, kui algul sai pandud eesmärgid, mis tundusid lihtsad, siis isegi need lihtsad eesmärk on väga raske saavutada, aga me oleme jõudnud sinna minu esimese unistuseni väga lähedale. Et ma tegin väikse ülevaate, siin on näha, siis viimase 11 kuuga oleme me 31 kaardi kasutajat juurde saanud tänu sellisele sihipärasele meeldetuletustööle, kogukonna lugude, inimeste lugude läbi. Et ma arvan, et see on väga hästi ja trend, kui niimoodi jätkub, siis on ainult rõõm. Et üks hetk, kui on paljudel inimestel et kaardid ja maksame, et täna jah, et on näha, et märtsi summa oli ikka natuke vähenenud juba, siis vähem inimesed ju liiguvad ja maksavad. Et tehakse võibolla üks suur ost korra nädala jooksul poes ja ongi kõik. Aga ma olen väga tänulik neile, kes siin 179 kaardi omaniku täna on ja panustavad sellega kogukonna või ütleme siis Elva piirkonna jalgpalli. Et selleks, et seda kaarti teha, sa ei pea ole Elva kodanik, sa võid, sul on vaja ainult LHV kontot, sa võid üle maailma neid toetada, teha see konto, maksta selle kaardiga. Et see on üle maailma võimalus toetada väikest klubi. Et kõik, kes siin täna eesti keelest veel aru ei saa, aga võibolla tulevikus on juba rahvusvaheliselt kogukonna lood, et kutsun üles teid seda sammu tegema. Et siin on ka näha siis slaid, mis on juhtunud, on ju, et 2014, kui ma sain aru, mis selle kaardi võim võib olla tulevikus, siis oli meil 8 kaarti, et siis oli 28 eurot aastas kogunes ja on näha see summa ja kaartid arv tasapisi kerkib. Et see viimane slaid või viimane tulp ma olen alati ka seda, et sellest lähimat unistust, et
250 kaarti ja see tooks aastas 6000 eurot, kui siis iga inimene teeks nädalas keskmiselt 5 makset. Et ostaks 5 korda väljas süüa, lõunat või kohvi või. Et see on, see on minu arust hea eesmärk kogu aeg näha ja muidugi kaugem eesmärk on, et oleks 2000 kuni 2500 kaarti, siis on võimalik kogukonna jõul nende inimeste toega ehitada üks väljak veel juurde ja see juba siis sisealline. Et selline kaugem pilt nagu paneb veel rohkem, motiveerib ja kindlasti tekitab rohkem asarti kõigis kasutajates. Et kui tahate siia juurde veel midagi, et lõppu lisada tänaste kuulajate vaatajatega, et me oleme eri olukorras, oleme sellises situatsioonis, et võib-olla midagi mõni hea soov teistele või kuidas teie sellega toime tulete. Siin kohal mina tahaksin küll nagu hea kui mitte aktiivne sportifänd, et ma ei ole kunagi ilus sporti väga aktiivselt teinud, aga nüüd läbi laste ma näen, kuidas see oli käib. Tähendab, siin kohal ma tahaksin nagu väga tänada kõiki treenereid, kõiki lapsevanemaid, kes leiavad aega, leiavad vahendeid laste transporti, mis leiavad vahendeid, kuidas me trenni halvaga ilmaga viia ja tuua, et nad ei külmetaks, et kodus kontrolliks, et meil oleks puhtad riide, et need oleksid kuivad, et tegelikult kõigi panus on siin ülioluline. Ja treenerite panus on seal juures nüüd teissugune, nende nemad ju kasvatavad või lastes füüsiliselt aktiivsed, sellised meeskondlikud inimesed, kes oskavad teistega arvestada ja sellised motiveeritud inimesed, kuigi nad on alles lapsed ja nad ei oska seda nagu ise veel praegu hinnata, aga kui mina olen tegelikult nagu Marekile üks põlvkond vanem, siis ma pean seda, mis tähendab seda, kui vanemad noorest peast kas või sinu vastu tahtmist kuhugi pani ja see teadmine jõuab sinuni alles aastaid, mõnikord alles aasta kümneid hiljem ja võtad mütsi maha ja nende inimeste eest, kes sinuga on tegelenud ja sinusse panustanud. Seda ma tahaks kõiki tänada. Aitäh, Uno. Siia. No, antud seal eri olukorras on tegelikult nagu väga hea, et on ka selle treening poole pealt ikkagi tegevus, et on nagu kava, mida jälgida, on, mida teha, sest koolis ja kehalisõpetajad teevad ka, aga just see tegevuse leidmine ise tegelikult on ju palju raskem. Selles mõttes on meil praegu, kes siin treenis käivad, on palju lihtsam, et need treeningkavad kõigi koos ei saa käia, koos ei saa jalgad mängida. Aga ikkagi see tegevus on, mida teha praegu. Mina olen näiteks selle eest väga õnnelik ja tänulik, et see on olemas. Et see treeni peab kui natuke neid kodus see jälgima, et kas sa ikka teed ja nüüd on see treeni aeg, et ei ära ja panna see hirja, aga see ongi tegelikult mõnest teha, et see on, mida teha. Praegu ja kõik on kodus võiksivad, mida teha. Samas on praegu, olen nagu viimastel päevadel selle üle mõelnud, et tegelikult on hea kuulutus sellesse FCEVA kogukonda, sellepärast, et see, et meil on kogukonda, me toetame üksteist, ei ole ainult sõna kõiks, et me teeme, vaid seda tegelikult päriselt tehakse ka. Et see treener helistab ja küsib, et kas te saate hakkama ja kuidas sul seal endal üldse läheb kodus on ja kui see kogu aeg seal ole. No, et see tegelikult nagu reaalselt põhjub ka, et see ongi tegelikult nagu reaalne tugi. Et see ei ole nagu, et paperi peal kirjas, et meil on see arengukaus ette nähtud. Mul on nagu väga hea meel praegu sellesse kogukonda kuuluda, et see reaalselt toimib ja ma tunnen seda. Suurepärane. Ma arvan, paremini annagi seda kokku võtta, et kui nii tuntakse ja
ma siiralt nagu oma treeneritelt ja oma tiimiliikmetelt täpselt sama ootan, et mitte keegi ei jääks hätta täna isegi, kui me kaotame keegi töö, et need pered, need lapsed ei peaks sellepärast trenni, ütleme, rühma kuulumist katkestama, vaid me leiaks igale ühele individuaalselt lahenduse. See on nagu meie sõnum. Ja sama sõnumit, et neid treenereid hoida, et täna on ju ikkagi väga raske olukord meie jaoks. Kui õpetajatel on palk garanteeritud riigi poolt, siis spordiklubid on sisuliselt täna üksi. Et kui sul on mingi hea pearahasüsteem valla poolt või omavalitsuse poolt, riigi poolt, siis see asi toimib. Aga on treenereid, kes ei saa treeneritoetust, et meie klubis on neid ainult neli, kelle peale me saame treeneritoetust, et see on ja kokku on meil veel üheksa ilma, et see on väga suur protsent on. Et täna me oleme väga tänulikud neile, kes saavad aru, et meie ainuke sissetuluallikas täna ongi treeningmaks ja see on ka sisuliselt sellise töö eest, mida me peame kõike jooksvalt õppima, et anda oma parim siin e-keskkonnas, et kõik, kes kuulavad, kellele see tänane live jõuab, siis üle Eesti on kõik spordiklubid on väga raskesse seisu pantud, sest on puudunud spordipoliitika selline tugevam alustala. Et kui me oleme olnud tublid, siis täna tublid saavad karistada. Teft Selva on olnud väga tubli ja see on meie karistus. Et me oleme ise seisvalt. Meil on ära, ma ei taha siin minna nagu väga teemast välja, aga me ei saa teha üritusi, me ei saa mitte midagi teha, mis on ka meil tuluallikad, me ei saa võistused teha, me ei saa laagrit korraldada, me ei saa Nike Arenalt renditulu. Et need kõik on kinni keeratud ja teistel Elva spordiklubidel ei ole selliseid nagu muresid otseselt. Aga treeneri palgamure on ka neil. Et see on, ma siin kohal võtan natuke ise ka kokku seda Tiia ja Uno head tagassid, et ma tänan kõiki lapsevanemaid, kes täna mõistavad, et kui on vähegi võimalik, siis palun jätkake seda trennimaksu maksmist ja me oleme teinud aprilliks maiks ka -30% proportsionaalselt kõigil, kellel oli maks määratud erineval kujul vastavalt pere suurusele. Et see on ainuke võimalus minul täna hoida neid treenereid, kes teie lastega tegelevad igapäevaselt ka täna. Et me jääks, me ei kujuta ette kaua see kestab, aga et me jääks ja eest selva jääks püsima, mis iganes maksab. Et oleme üksteisele reaalselt, nagu päriselt toeks, et kellel ei ole, neidele anname ja kellel on võimalus anda, need antke teistele. Väga lahe. Aitäh Taavi, aitäh Tiia, aitäh Uno selle vahva kogukonna loo eest. Ma tunnen, et me täitsime igati oma eesmärgi ja läheme siit edasi, et juba järgmine võibolla teeme neid lugusid siin tihedamalt vaatame, et paari nädala pärast leiame mõne hea loo jälle jagada teistega. Aga seniks soovime kõigile häid pühi, saabunud pühi juba, et pered on kindlasti kogu aeg koos, täna ei pea eraldi seda soovima, et kõik teevadki koos, et leidke võibolla see vaba koht looduses, kus käia ja oma pundiga olla. Et täna, ma praegu aknast välja vaatan, siis on väga ilus ilm, et ma lähen ise ka kohe, et saaks uuesti liikuma. Ja ongi vast kõik esimese korra. Kõik on omad ära. Jah. Okei. Okay. Jah, aitäh teile ja kohtume järgmiste lugudega.